سلام وسناي كورة تغتاتلتنا ناب قنالنا فورمز كله وقع بسلام مساءكم لوم معنتي إتانا جوب سنتر فورمولار أنلاغ فاو إي تبل حابيرنا مساكم تملأينا سناي مكتتال منيلكم حجينا بفورمولا مملاء خناتو بتا فورمولا نملأ فاو إي أنلاغ فاو إي تبل Verantwortungs- und Einstiegsgemeinschaft مالتيو حجي إذا Anlage VE zur Überprüfung ob eine Verantwortungs- und Einstiegsgemeinschaft ähnliche Gemeinschaft vorliegt إذا انتهي مالتي حجي حلفنت ننحدنا أخذ تحاجز حلفنت تشكينا هيوتنا نمرح زلنا إنا زبلي إذا مالت كاني أتي كم حدار زلوم سبرة إذا فورمولا Anlage VE zur Überprüfung ob eine Verantwortungs- und Einstiegsgemeinschaft ähnliche Gemeinschaft vorliegt. إذا حجي نمرمار ወይ ንምርኣይ ማለት እዩ ከም ሓደ ሓዳር ዓይነት ዘለዎ መነባብሮ ኣለኩም ዲ የብልኩም ንኽሪኡ ማለት እዩ ተሰማሚዕኩም ነንሕድኩም ንኽትኣሊ ከም ሓዳር ኮዋላ እንተዘይገበርኩም ግን ከም ሓዳር ጌርኩም ብሓደ ትነብሩ ዘለኹም ዓይነት መነባብሮ ትነብሩ ወይ ትሕልፉ ዘለኹም እንተኾንኩም ንምርኣይ إذا مالتي ذا فورمولا دي أتملا حجين أقول حدا هنكيد أقول حدا persönliche Daten der Antragstellerin des Antragstellers شم نايتي حاجة زحت زلو مالتيو هذا فورمولا زمل زلو Anrede خاني مسوعتا مالتيو per نحدا آتو خوينو ويكا أو سبيتن تخوينا شم كا مثالي ሃይማኖት ፋሚሊናመ ሽማቦ مالتيو ሽማቦ خا تسفى ميكائيل Geburtsdatum استولده العلت صالي بحاجة شحن شعتميتن 85 Nummer der Bedarfsgemeinschaft falls vorhanden زيادة قصري أبجر سنتر نتليكم قصر نتلاتكم أبزي ماناي ورقة أبت صحف أبتي ماناي وقونو بالعلي Bedarfsgemeinschaft زبل قصر له سنتليكم تصحفوه انت زي بالكم قلنا يقدنا يكون نتليكا يقمان زمن لازم زحف مالتي ناب قصر خلطة خنكيد ab unserer Quelle Daten der sonstigen nicht verwandten Person, die in meinem Haushalt lebt. Also حجي data نايتا وي نايتي مساي زنبر زلو وي تنبر زلا سب ab جزاي تقمط مالتيو مساي زمدنا زيدلا مساي تنبر زلا مالتيو حجي وي زنبر زلو ناتو شم كاني ابز حجي انريده اتو وي زرو مالتيو فراو ኣብዚ ሕጂ ፋናመ ናይ ቅድሚያ ሽም ማለት እዩ ቅድሚያ ሽም ምሳሌ ሚካኤለ ተስፋይ Geburtsdatum ዝተወልደሉ ዕለት ማለት 5 ወርሒ 4 1985 ኣብ ትሕቲ ቃ እንታይ ይብላሉ die Person ist meine Partnerin mein Partner እታ ሰብ ወይ እቲ ሰብ ብጻይ ማለት እዩ እዚ ሰብ ዝጽሕፍ ዘሎ ኣብዚ ብጻይተያ ወይ ብጻይ جيت وانت خينو ابزيات ملوا نحدا زي كوينو كا تغرفوا مالتي ناقص 3 خنكيد ناقص 3 حج انت يبلالو vermutung einer Verantwortungs- und Einstiegsgemeinschaft vermutung تطاره مالتي كون يخيل زبل حساب مالتي حلفነት ተሰማሚዕኩም ከም ሓዳር ዘለኩም ብሓባር ትነብሩ ከም ዘለኩም ጌርኩም ትጥርጠሩ ወይ ዝርአ ዓይነት መነባብሮ ኣለኩም ዲ የብልኩምን ባል ማለት ነው ሕጂ ዝራሎ እቲ ተጣረ ዝብሎ السعبي نسخة Adameti ich lebe seit mehr als einem Jahr mit der oben genannten Person in meinem gemeinsamen Haushalt. Mista ወይ ምስቲ ጠቂሰዮ ዘለኹ ሽም ሰብ ማለት እዩ ካብ ዓመት ንላዕሊ ኣብ ሓደ ገዛ ብሓባር ኢና ንነብር ትብል እዚኣ ማለት እዩ ከምኡ እንተኮይኑ እዚኣ ትመልዋ ኣብታ ካልአይቲ ከኣኒ ich lebe mit der oben genannten Person und mindestens einem gemeinsamen Kind zusammen. ምስቲ ወይ ምስታ ኣብቲ ላዕሊ ጠቂሰዮ ዘለኹ ሰብ ብውሕዱ ምስ ሓንቲ ናይ ሓባራዊ ውላድ ብሓንሳብ ንነብር ኣለና ትብልያ ከም አንተ ኮይና እዚኣ ትመልዋ ታትሄራ ዘላ ከዓ ich und die oben genannte Person versorgen gemeinsam mindestens ein Kind oder einen Angehörigen im Haushalt. Das kann ተብዘሉ ኣነን እቲ ጠቂሰዮ ወይ ተጠቂሰያ ዘለኹ ኣብታ ላዕሊ ሰብን ሓቢርና ኣብ ገዛና ብሓባር ብውሕዱ ሓንቲ ቆልዓ
تتعدم مالتي حنت قلعة ويكأني حدا بيتسب أبجزانا نعلينا نخلينا زبليو بس خم أنتو خينا بزيات ملؤة هذه حرقة زلازي أخاني Ich bin befugt über das Einkommen oder das Vermögen der oben genannten Person zu verfügen. Also mal das kann teil. Eines sie, die bleiben mal eines. بتي نايت جنزب ويتهابتي نايت تقسي زلخو نايت تقسي زلخو سب أنا سي نايت جنزب نخالي نخ محدر فقاد علني سمع له تحرر له خينو خاني أبدي أتملأ مالتيو حجي أفتحته بقطري أنت تتصحف له Sofern eine der vorgenannten Aussagen auf sie zutrifft, wird vermutet, dass sie mit der oben genannten Person in einer Verantwortungs- und Einstiegemeinschaft leben. Das ማለት ማለት ሕጂ ሓንቲ ሕቶ ካብዘን ኣብዘን ላዕሊ ቁፅሪ 3 ተቐሳት ተጠቂሰን ዘለዋ እንድሕር ደኣ ሓንቲ ብእወ ክትምልስ በቂዕካ ወይ ትምልስ ኮንካ ጥርጣር ኣሎ ከም ሓደ ሰብ ሓዳር ኮንኩም ብሓንሳብ ትነብሩ ከም ዘለኹም ንኽርአ ማለት እዩ ዝብል ዘሎ እዛ ናይ ሰለስተ ናብ 4 ክንከይድ ኣብ 4 ሕጂ እንታይ ይብለና ኣሎ Gründe gegen eine Verantwortungs- und Einstiegemeinschaft. Das ist ein Solo. ምክንያት አንጻር ናይቲ ከም ሓላፍነት ተሸኪምካ ናይ ሓባራዊ ናብራ ሓዳር ተኣሊ ዘለካ ጥርጥር ዘሎስ አንጻሩ ማለት ሕጂ ከምኡ ኣይኮነን ከምቲ ዋላ ከምኡ ሓደ ካብቲ ፅሑፋት ትላዕሊ ዘሎ እንትሕዳ መሊእኹሞ ከምኡ ግን ኣይኮነን እንድሕዳ ትብል ኮንካ ናይ ከም ሓደ ሓዳር ዘለዎም ብሓባራዊ መናብሮ ኣሊ ዘለና ንነብር ዘለና ቤተሰብ ኢና ትብሉ እንተዘይኮንኩም አንጻር ናቱ ሓቅን ኮነን ከምኡ ትብልሉ ምክንያት እንድሕር ኣሎ ኮይኑ ኣብዚኣ ምክንያት ንክትፅሕፉ ማለት እዩ ሕጂ Also Gründe, weshalb ich nach meiner Einschätzung mit der oben genannten Person keine Verantwortungs- und Einstiegemeinschaft bilde. Gründe weshalb ich nach meiner Einschätzung mit der oben genannten Person keine Verantwortungs- und Einstiegemeinschaft bilde. كم حدار مثالي من نوابرو نحدنا سامعنا نحدنا نغتعلالة نابرا إذا أليو صدرا خمزي كنا ماليجي أبزيا بقتلة تصحيف Solo, sofern Sie für Ihre Angaben mehr Platz benötigen, als im Formular vorgesehen ist, verwenden Sie bitte die Rückseite, die Gründe sind nachzuweisen und zu belegen. نحد أنا زيادة بوتا خابزين Solo ماتي زيادة بوتا نحد أزد ليكا خوينو دحرزا ورق زلا قص تتقم نختمل التمغنيات ذهب كيا خاني مس مرقاقص تقرب لك ወይ መረጋገጽ ተቀርበል ለካ ዝብል ማለት እዩ ኣብዛ ትሕቲ ኣሕድ እንታይ ትብላላ Ich bestätige dass die Angaben richtig sind ኣነሲ የረጋግጽ ኣለኹ እቲ ሂቤ ዘለኹ ጽሑፍ ሓቂ ምዃኑ ዕለት ኦርት und datum ኦርት ማለት ቦታ ማለት እዩ ዳቱም ካ ዕለት ቦታ ሕጂ ናይቲ ዘለኻዮ ቦታ ኢኻ ትብ ለምሳሌ ኣብ ሽቱትጋርት ተሊኻ ሽቱትጋርት ዕለት ከዓ 15 06/2020 ለምሳሌ ማለት ሕጅብዚ Unterschrift Antragstellerin Antragsteller Firma ናይቲ ዝነዚ ፎርሙላ ዝመልእ ዘሎ ማለት እዩ በተቀጠለ ተጻሒፍ ዘሎ ካ bei minderjährigen Unterschrift des gesetzlichen Vertreterin Vertreters ተትዕድመን ዝኾኑ ኻኒ ተሓላፍነት ንዖም ተሸኪምሎም ዘሎ ኣብዚ ፎርሙላ ይመልእ ኣብዚ ይፈርም ማለት እዩ ክቡራት ተከታተልትና አንላገ ፎርሙላ VE ኣብዚ ኣውዲና ኣለና ከምዛ ትሪእዋ ዘለኹም ሓንቲ ገጽ ጥራሓ ሕጂ ናብ ካልእ ፎርሙላታትና ክንሰግር ክቡራት ተኸታተልትና ኣብታት መጽእ ዘላ ቪድዮና ከዓ እታ አንላገ UH1 ትብል ፎርሙላ ሓቢርና ምሳኹም ክንመልኣ ኢና እዚ ንገብሮ ዘለና መደባት ጠቃምን ሓጋዝን እዩ ትብሉ እንተደኣ ኮንኩም ከዓ ሳብስክራይብ ጌርኩም ተኸታተሉና ክሳብ ኣብታ ቀጻሊት ቪድዮና ንራኸብ ብሰላም ጽንሑና